Halte en marchant de Victor Hugo. Une brume couvrait l'horizon. Maintenant, voici le clair midi qui surgit rayonnant. Le brouillard se dissout en perles sur les branches et brille, diamant au collier des pervenches. Le vent souffle à travers les arbres, sur les toits du hameau noir, cachant ses chaumes dans les bois, et l'on voit tressaillir, épars dans les ramets, le vague arrachement des tremblantes fumées. Un ruisseau court dans l'herbe entre deux hauts talus, sous l'agitation des saules chevelus, un orme, un être ancien du vallon, arbre frère, qui se donne la main des deux rives contraires, semble, sous le ciel bleu, dire à la bonne foi. L'oiseau chante son chant plein d'amour et d'effroi, et du frémissement des feuilles et des ailes, l'étend, lui, sous le vol des vertes demoiselles. Un bouge est là, montrant dans la sauge et le thym un vieux saint souriant parmi des brocs d'étain, avec tant de rayons et de fleurs sur la berge que c'est peut-être un temple ou peut-être une auberge. Que notre bouche ait soif, faut que ce soit le cœur. Gloire au Dieu bon qui tend la coupe aux voyageurs. Nous entrons. Qu'avez-vous? Des œufs frais et de l'eau fraîche. On croit voir l'humble toit effondré d'une crèche. À la source du pré, qu'abrite un vert rideau, un enfant blonde alla remplir sa jarre d'eau, joyeuse et soulevant un jupon de futaine. Pendant qu'elle plongeait sa cruche à la fontaine, l'eau semblait admirer, gazouillant doucement, cette belle petite aux yeux de firmament. Et moi, près du grand lit drapé de vieilles serges, pensif, je regardais un Christ battu de verge. Et qu'importe l'outrage aux martyrs éclatants, affront de tous les lieux, crachats de tous les temps, vaine clameur d'aveugles, éternelle huée où la foule toujours s'est follement ruée. Plus tard, le vagabond flagellé devient Dieu, ce front noir et saignant semble fait de ciel bleu, et dans l'ombre éclairant palais, temple, masure, le crucifix blanchit et Jésus-Christ s'azure. La foule un jour suivra vos pas. Allez, saignez, souffrez, penseurs, des pleurs de vos bourreaux baignés. Le deuil sacre les saints, les sages, les génies. La tremblante auréole éclot aux gémonies, et sur ce vil marais flotte, lueur du ciel, du cloaque de sang feu follet éternel. Toujours au même but, le même sort ramène. Il est au plus profond de notre histoire humaine une sorte de gouffre où viennent tour à tour tomber tous ceux qui sont de la vie et du jour, les bons, les purs, les grands, les divins, les célèbres, flambeaux échevelés au souffle des ténèbres. Là se sont engloutis les Dantes disparus, Socrate, Scipion, Milton, Thomas Morus, Échille ayant aux mains des palmes frissonnantes. Nuit d'où l'on voit sortir leurs mémoires planantes, car ils ne sont complets qu'après qu'ils sont déchus de l'exil d'Aristide au bûcher de Jean Hus, le genre humain pensif. C'est ainsi que nous sommes, rêves éblouis devant l'abîme des grands hommes. Ils sont, telle est la loi des hauts destins penchants, et semblables, soleil, leur gloire et leur couchant, et fier Nagara dont le flot gronde et lutte, t'es pareil, ce qu'ils ont de plus beau, c'est leur chute. Un de ceux qui liaient Jésus-Christ au poteau et qui, sur son dos nu, jeté en vil manteau, arracha de ce front tranquille une poignée de cheveux qui inondaient la sueur résignée et dit « Je vais montrer à Caïphe cela. » Et, crispant son poing noir, cet homme s'en alla. La nuit était venue et la rue était sombre. L'homme marchait. Soudain, il s'arrêta dans l'ombre, stupéfait, pâle, et comme en proie aux visions, frémissant. Il avait dans la main
des rayons.